Ya, kiban kana aneuk muda kan dari Peureulak jak lakée meurumpok ngon lôn. That kangen geupeugah, ha. Aneuk muda panah dua ratus. Nyan dari Peureulak nyoe. Jadi kebetulan nyoe na rakan daripada Teungku Hanifin nyang di Denmark, kan? Denmark. Oh, meunan. Jadi, nyoe kamoe teungoh meuduek bak warong kupi, pat warong kupi keuh? Hana Karu di Uleli. Pajan woe Peureulak? Na langan peue singoh. Singoh? Nyoe ka meurumpok Teungku Ceki. Peue na peusan teuntang peugerakan bak tanggai 24 buleuen 10 kiban, na, ka na pakat? Insya Allah na pakat nyoe tanggai 24. Buleuen 10 di Pidie, apa? Di Pidie. Nah, kiban, ka siap? Siap. Siap, eh? Siap. Bereh? Bereh, bereh. Jadi, enteuk, nyang mandum pih thèe, bak aneuk-aneuk muda khusus jih, baik nyan mahasiswa, santri, mandum geutanyoe nyoe tameukumpôi Pidie lé. Jadi tapeugöt beuntuk konvoi. Konvoi, jadi tapeutreun mandum rakyat dong bak jalan untuk tanyatakan sikap bahwa bansa Aceh uroe nyoe bèk dipeungeut lé sepanjang masa. Karena Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék keulompok, kon milék mafia beutôi. Jadi geutanyoe sebagai bansa, punya hak untuk talakée keutegasan, terutama ureueng-ureueng nyoe nyang cok damé, nyang hana tanggung jaweueb. Beudé dikoh-koh, teuntra nyang gagah-gagah dibubarkan, masyarakat nyang korban hana lé dipeureumeun, nyang na bak ulée awaknyan dipeukong partai, dimita jabatan inan, dipeukaya-peukaya droe. Jadi, masalah prang panyang nyan lagée hana lé, lagée hana teujadi sapeue-sapeue. Jadi sang-sang po Aceh uroe nyoe awaknyan. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum bansa Aceh harus tamupakat, tameusapat, tameurapat, untuk talakée tanggung jaweueb lé goe. Jadi Aceh uroe nyoe brat that hanco. Brat that hanco, hana lé keupastian sapeue. Awaknyan jimeujanji-janji laju beundera. Janji beundera, janji merdeka, janji, tapi nyan mandum hana. Nyang na keuseunangan awaknyan tok-tok. Nyang na berarti awaknyan jicok mangat. Jadi baroe na lôn jak bak kubu Teungku Lah. Teungku Lah, almarhum Teungku Lah Syafi'i. Jadi mandum seudeh that takalon. Wilayah-wilayah Tubuk nyan, masyarakat nyang sekitar keluarga Teungku Abdullah Syafi'i pun hana soe peurumoh. Nyan ban zalim. Jadi, apalagi teuntra-teuntra nyang lôn jak keuliléng Pidie nyan, nyan mandum hana peukeurjaan. Mandum hana hak-hak teuntra nyan, hana. Hana, hana sapeue-sapeue. Jadi, nyang cok mangat awaknyan padub droe. Jadi, nyoe peusoalan paleng rayeuk. Ha. Jadi, harus tabeudôh, beudôh rakyat. Karena Aceh nyoe kon milék awaknyan padub droe. Milék bansa Aceh. Kiban, droeneuh ka duek lé, droeneuh ka duek beuleumah. Ya, nyan aneuk muda Peureulak kiban. Meunan deungoe na Teungku Syeki di Banda Aceh, göt that ingin jak meurumpok. Göt that ingin jak meurumpok. Ya. Jadi, untuk peugah bak mandum syedara-syedara, aneuk-aneuk muda, mandum harus tameusaboh droe. Jadi bék meupaki-meupaki. Na beda-beda cara peugah haba, cara berpendapat. Geutanyoe nyoe ureuëng korban, harôh tatu'oh beda. Jadi bék jipeukaco ié lom di ureuëng-ureuëng nyang memang hana galak bansa Aceh nyoe meusaboh. Jadi, ureuëng nyang harôh tapeusalah, keu ureuëng nyang salah. Jadi bék tajak peusalah ureuëng nyang hana salah inan. Toh nyang salah? Seperti Malik. Malik nyan adalah pemimpin di dalam Aceh Merdeka, nyang watée damé jih ketua. Meunyoe sejarah nyang sisungguh, ternyata Wali Teuku Hasan di Tiro hana geuteupeue masalah perdamaian nyan. Hase jih lagée nyan hana geuteupeue. Jadi, seubeutôi jih perdamaian ilegal. Jeuet tatuntut geutanyoe. Rakyat Aceh nyoe jeuet meununtut, proses perdamaian nyoe hana lazim. Beupané na perdamaian. Beudé na ikoh, gok na ikoh. Teuntra nyoe ibubarkan, ikoh ipeukong, beupané na. Jadi nyoe keuh maka uroe nyoe bansa Aceh wajéb beudôh. Jak lakée pertanggungjawaban bahwa nyan kon beudé awaknyan, nyan beudé rakyat. Beudé takumpui-kumpui bacut sapo nyan, tameurepée-repée sampai di beudé. Lheueh nyan dikoh-koh, hasil dikoh-koh nyan na ijok péng sekitar padum, 860 miliar. Gai that péng na, hana mo. Oi, bah. Lheueh nyan nyang cit bendera di meujanji-janji tok teuntang buleuen akan ék. Nyan hana ék sepanjang masa. Nyan mudah hana peupreh-preh nyan. Nyan hana lagi. Karena bendera, karena awaknyan ka menyerah, otomatis bendera hana peujuang lé. Hana peujuang lé. Karena hana bendera saboh nanggroe dua boh hana. Nyoe lôn bri penerangan. Jadi jak bak lôn nyoe wajéb lôn bri penerangan keu awak nyoe, bék salah paham. Bahwa perjuangan Aceh nyoe di Miyueb Malik, Miyueb Muzakir Manaf nyan ka hana lé. Nyan hana lé. MoU nyan hana lé. Nyan MoU nyan menyerah. Menyerah. Jadi, teuntra GAM, teuntra inong dibubarkan nyan bukti menyerah. Beudé dikoh-koh nyan bukti menyerah. Nyan ureuëng droe harôh muphom. Jadi, bék peungeuet sepanjang masa. Bék sabe-sabe peungeuet. Jadi, meunan keuh, lôn lakée meuáh, banmandum aneuk bansa Aceh bansigom donya, nyoe tieb uroe lôn peugöt siaran langsung. Dan kadang-kadang uroe nyoe ka dua goe lôn peugöt siaran langsung. Karena pakon, uroe nyoe harôh tapeukuat laju di Pidie. Tanggai 24 buleuen 10, nyoe di Pidie, beubeutôi-beutôi beumeugok-gok dan beuteupeue oleh donya, beuteupeue oleh bansa, bahwa ureuëng bansa Aceh ka meusaboh. Nyang geutabuktikan watée di Pidie, troh ureuëng ramé, awak droen jak kan? Jadi nyan neusampaikan bak rakan-rakan. Jadi, nyoe saleuem keu Teungku Hanif di Denmark. Ci peugah saleuem Teungku Hanif tadi. Peugah, peugah bai. Teungku Hanif nyang di Denmark. Dan yang lain-lain. Dan lain-lain beuselesai bunoe. Ya. Jadi, awak nyoe pun göt that brat jikirém saleuem keu ureuëng luwa nanggroe, khusus jih Teungku Hanif. Teungku Hanif nyan sosok nyang memang hana pri-pri geupike terhadap persoalan Aceh. Dan na rakan-rakan laén di luwa nanggroe, di Eropa, Amerika, Australia, dan ramé lom. Semoga geutanyoe nyoe meukompak. Jadi peureté-peureté nyang ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh, nyoe ka jeuet tastop. Hana jak piléh-piléh lé partai. Awak droe piléh partai lom? Ha? Hana lé, ya? Ha. Setuju tatop di partai? Setuju? Ha. Jadi, nyoe kon keu ulôn mantong, mandum masyarakat Aceh uroe nyoe, aneuk muda khusus jih, nyoe hana piléh-piléh lé. Ha, jih tastop. Jadi, lôn pike lagée nyan, Siat mantong sebagai bukti aneuk muda uroe nyoe siap pat mantong untuk ingin bergabung. Jadi lôn himbau pada aneuk-aneuk mahasiswa nyang na di Banda Aceh, segera bergabung. Peugöt yue koordinasi untuk tameusaboh DPD ilèe. Nyan cit ureueng-ureueng Banda Aceh nyang na watèe jak ba Honda, ba moto untuk takonvoi DPD. Gerakan jih konvoi. Nah, di untuk masyarakat sepanjang jalan akan geuteubiet bak jalan untuk geupreh konvoi sebagai bukti bansa Aceh mendukung gerakan rakyat nyoe. Jadi meunan tapeugöt. Jadi terus semangat keu droe mandum nyang aktif, Teungku Ridwan, Teungku Peulom, Teungku Nagan Doang, dan Teungku laén-laén, Teungku Taufik, Munar, Ali Maulana. Nyan Teungku Ali Maulana nyan saban-saban kamoe pernah di Australia. Terus semangat Teungku Ali Maulana dan keu rakan-rakan laén lôn jamak nyang hana lôn baca sidroe-droe. Uroe nyoe tiep uroe geutanyoe taserukan untuk gerakan DPD ilèe, tameusaboh droe DPD, talakèe pertanggungjawaban bak peuti mafia-mafia nyan. Semoga awaknyan bèk meunari-nari lé ateueh peundeuritaan bansa Aceh, beudiseutup, bèk lé na kekuasaan-kekuasaan sapeue awaknyan. Karena meunyoe sistem pengkhianat semakin kong, maka gerakan tong ka beutôi hanjeuet. Awaknyan jeuet keu benteng menghalang gerakan peumantong. Nyoe harôh neupaham. Maka wajéb ilèe tatôb partai-partai nyan ilèe, arti jih bèk tapiléh-piléh lé. Hai tatôb bèk tapiléh lé. Ha, meunyoe ék lagak that tatôb, atau hana payah tatôb, meunyoe hana tapiléh, ditôb keudroe singoh. Ha, awaknyan ka sép-sép kaya. Nyan nyang péng nyang leumah 860 miliar. Na nyang laén-laén, na dari BRA triliunan, hana meuho péng. Kaya keudroe, ibloe moto, ibloe moto usaha, ipeugöt usaha keunoe, ibloe toko, dum macam. Ha, jadi nyan singoh akan ta-audit, ha, akan tapertanyakan mandum. Nyan dari pat jiteumé toko nyan. Dari toh péng toko nyang peugöt di lampôh dum jeuet sagoe. Nah, dan usaha jih, moto, transportasi, kadang-kadang hotel dum na. Nyang ban ukuran kaya-kaya. Sementara TNA GAM TNA inong tahe ganteung deungon peungampôh. Jadi nyan ka lheueh lôn tamong. Ka lheueh lôn kalon keudroe, sayang that-that. Meunan cit Tri Polri, sayang that-that. Nyang awai tadeungoe gagah-gagah that Tri Polri, uroe nyoe ka lheueh meulimong droe ureueng. Ha, jadi lôn pikir lagèe nyoe, nyoe ka itôb keudè. Ka itôb keudè. Ha, jadi karab maghrib, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.